Upa Henkhogen Pa kiang ah chawl, ei la chawlsan nung kum 25 tinna, chapa Lalzui in pa hetzingna mai hilo ah, a pa a ngaisângna, a pa a hepina, bangcheng kigawm ah la a la siam. Zia audio a kibawl hi Pa Pathian lopina ding leh a ngaitu zosiate'n zia la kipat ah thagau lam malsawmna tamtak a muna ding un, keima pastor in Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min in ka hong ahi. Zia hi ka pa a hung tu ngei hi vak present ngal ka. A latna ka nei ma in tamlo hung gen ing ka tin. Genesis bung 7 châng 1 ah chun Pathian in Noah kiang ah, Nang leh la insung mite kuang sung ah lût tau in, a ti. A lût kim dial dial mai u, pakhat cha le mu zo lo a um pua. Upa Henkhogen insung tawh kinai ma ma dingin ka vak gingcha. Zia chun tamlo hung gen ding ah hung kisa ka hi. Zia ma ka gen nuam chu, zia tak mun ah hi khatvei program khat le i la mang tau a, zia ni khan le hun ka hung mang a. A ziak chu naute haw hin a pa jal ahi, a pa tawh a la kithuahoite haw hi a hemil kei pua a. Chutilo hileh tuni zia mun hi, a nu leh zia hun hi ken ka hung matna ding a ziak umlo ahi. Hilele, upa pa hi, Upa Henkhogen hi MCO upa lak ah thagau mangthai veina tak tak ah ka la het lak ah, mi tawmcha lak ah hung ti mai ka tin, mi tawmcha lak ah pakhat ahi. Zia lai chun MCO ah a la kisêmkhawm a, tun zia MCO kha EOC ahi ta. Ama jana in EOC ah pastor ka hina puan ah ka hung kiâk a. Hiloleh a mun le a hun le kituak lo la sa mai thei u, i le ken a ziak nei ah ka hung bawl ahi. Mary Lasadinu tawh kei tuni hi ip lak ka um gel gel u. Ama'n a lailak lam ah hung del dek kisa, ken a lailak ah ka hung taisan dingin a um a. Zia program ka lâk lai hi chu bangma dang umlo ahi. A full ah hoi tak ah pang ding ah um ka hi. Hilele i het chiat uh, ningkum ah lockdown ziak ah program tampi postpone a hung kibawl leh, a hung kigual tuak tuak leh tukum ka hun kidai talo in a um a. Zia chu tu kâl le ka lâk mai lo leh tuni ka chiana dingte a program uh tukum ah pe theilo ding dinmun tawhbang ah um ka hi ziakin, ziak ah chun, ma deu in, ma deu ti chu tu nai deu khan Lalzui kiang ka la gen zo ta. Zui, zia hun lei piak kit ka kipâk ma ma hen, ahinla, i kiho ti lai ah, a bawn a pang ni kisa in a pi in, a hun lailung ah ka hung taisan hung ngai ding ahi'n le hethiam dei ka ti. Ama le khawk a sat thona chu kei dinmun kha a hethiam a, hitichun ka la kiho zo ahi. Ken hiti hin pate kiang ah ka gen sek a, la dam lai in a etton diu hinkhua musak inla, la thi nung leh a zui thei diu keng nung nutsia piak in, ka ti ahi chu. Khoi ma lekhabu ka mu lei pua, kuama gen lei pua, ka lungthim Pathian in pate â ding a hung puandaw ahi. Dan a Lalzui in a gen kha tawh hung gen khawm ing ka tin. La zik man u le le khawk lo, la zik man lo le le baihat zing thei chu. La dam sung in a zui thei diu hinkhua musak inla, la thi nung tak leh a hung zui thei diu keng nung nutsia piak in, ti ahi chu. Dan a Lalzui in a hung gen kha hileh, zia chule pate â ding ah Pathian in ei piak hi in ka he. A kigen sawn sawn a tulai hin, pa pha la nei leh Pathian kiang in kipâk thu gen inlang, hilele ama sâng ah phazawn bawl go nalai in. Tulai kikhu kai ei hethiam unla, la lau lo diu a. Coronavirus in kipat ti lai kha, van khat sung ah nungak khat hung kikhu leh, a chuang zosia taizâk zing u. I gual kha la um lo diu hi. Pa pha neilo a la kihet leh lah, nang khang ah la inkuan chanchin uh theng in ka ti chu. Point tawpna dingin, tuni a Upa Henkhogen hausak dan hung gen nuam ka hi. A hausak dan hi. Dan a khan Lalzui in bangma khawvel go a nutsia piak lo dan kha a gen a. Hile tu hi upa pa hausak dan hung hedok pan pan va ti di lei pu, Lalzui in le hetna chu a la sawt tâk dungzui in la le la phuak ta. A hausakna chu bang, thagau lam thil a tute, a tute a chate'n a khutdaw seng lo diu a inkhua ah a la nusia hi. Pate kiang ka gen sek chu, bank ah balance 3000 vel bep nei inla, la chapa khat in 10000 a dot chu a cheque zik piak inla, hilechin, la vak piakdaw khan la chapa kha kipâk ma ma dei, 10000 cheque la zik piak ahi ziakin. Himaleh bank va tung leh, bank ah sum pedok dite'n la cheque kha a la en intin uh, la balance en intin uh, pe talo diu ahi. La pa'n sum zia zat zat a nei dang e, ti diu ahi chu. La pa'n sum zia zat zat a nei dang e. Zia la chapa in lam hung kile kit kha, a lung a nat le kitom intin, a tha a siat leh kap intin, Pa, bang a ti, la neilo pi cheque lei zik piak maw? Tuni bank ah va mualpho ka hi, ti dei chu. Zia thu haw vel ka ngaitua phat leh, Upa Henkhogen hausakna ka mu hi. Balance, thagau lam ah balance lâkdaw seng lo. Tuni a tu chate'n la hawl ngap po leh la mu be nâk lai diu ahi chu. La hawl ngap nâk u leh la mu be nâk lai diu. Ama'n thagau lam ah balance tampi a hung nutsia piak ahi. Zia chu tuni upa pa thupina ahi. Thupi ma ma zing a. Ziak ah chun tuni ama hinkhua pat ah a thak ka i vak hetdaw diu, 25th anniversary, kum 25 anniversary ti phat leh chu a lop ding kipâkna lam pang a ngaite â ding ah chun i program maksak um mai thei. Hilele a muchiante â ding ah lop thei mawng ahi ka ti chu. Upa pa bei hi kei pa tawh a la kizom thim uh hi di dan ahi. Kei pa hileh 95 in cancer ma in a la thi. Cancer enkolsate zosia'n he ma inla tin uh, cancer ah i thâkdawte lungsiat a um dan uh, nat genthei tak thuak ah, a ni a tha hilo, a hapta hilo, a kum ah a hung thuak u. Tulai le ahi tho nalai a, cancer i ti hi zia lai vang khan cancer ahi uh i het ni kipat ah kisûn pan ahi. Ahi chu damdok lo di ahi ziak un maw. Tulai zaw vangphate dam tau hi. Ama deu ah kihedokte dam theina lai u. Hilele amau lawi hun lai a 95, 96 ti lai kha chu a damlo kha i het ahile i sûn kipan mai hi. I enkol sawt em, i enkol chom em, i bep kha hi. Hilele a natnau leh chu a thipi diu ahi tai ti kihe chu. Online sermon a kâl kit a khun vangam ka gen gua. Gen nuam ngal, hile gen ngamlo, a ziak chu ka doi gual ding ka gendaw theilo ding, ka lau ziak ti mai tin, ka kihawmthaw ziak ahin ka khêk, ka khêk, ka khêk a leh kum, hapta kit hi chu gen teitei ka gut a. Zia na ka point khat ding chu natna um talo maw, vangam natna um talo. Natna um talo, natna umlo a leh cancer le umlo di tina hi chu. Cancer i ti haw chu lungsiat chu um ui. Natna dang le lungsiat um chu tampi um ui. Hilele khenkhat hi chu, a sawt le a sawt pua thi pai u, cancer le chu sawtpi kienkawl ei chu. Lungsiat um tak tak ui. Thok le i thokpi thei pua, kithokpi theilo ei chu. I thokpi theina lampi um sun chu a nat uh hetmilna di damdawi i kâp i hoi mai. Hi chu hi. Hilele tuni i khensateu zosia, zia natna chun a sukbuai phâk tâk lo ahi top mai u, thupi ma ma zing hi. Ama hile hintin keipa kha le ahi, cancer himaleu a thau a mung dan kha. Ka pa ve dingin Pathian thugentu khat a hung a. A leh ka pa holimna kha a ngai leh, hitin a vaithâk ma lam a chi san ta, pauchap chu a pauchap a. Pa, a thamuan ding a hung ka hi, ka gen di zosia gen ngai talo in ka mu, ka kipâk ma mai. La thamuan dan ka kipâk hi a ti maw. Tuni a Khrista jal ah zia damlona haw hile i vak zo u. Thina lah Lalpa'n ei zaw piak ta. Thawkitna ei tep piak a, kei thawkitna leh hinna ka hi ti pa in, tuni upa pa hi i khensa dang zosia tawh thawkitna taksa pu ah mêl kilawm tak mai i la mu ding. Amahaw damlona haw chu a dik tak ah a mêlpa ngai uh paw talo ah ei nusia ui. Taksa leh chêl tak ah ei nusia uh ahi. Mêlpa ngai leh pui zo talo ei nusia uh ahi. Himaleh, siam thak ah um, van taksa pu ah, mêlhoi tak ah a tanpau kiang ah siam thakna mêl, Jesu tawh thawkit ni tak leh a la mu di. Tuni'n thagau ah Pa âng sung in a leng u, lungkham lungngaina a nei ta pua a. Khawvel gam hi ngai ta him him lo in, amau chu a tanpa kiang u a la chawldam uh ahi ta hi. Tuni'n zia tawh ngaitua hitin uh, Pathian kiang ah kipâk thu gen di tampi um ahi. Ahinla thupi ma ma tuni i thupi va hileh, Upa Henkhogen ziakin Pathian i chawihoi nuam a, tuni hi i bawl ahi. A chate'n zia gual lungthim a nei uh hi kipâk um ma ma ziang a. Zia chun pa zosia zia gual hileh ti bang hi ka vak doisak sek ma ma hi. Kei le ka pa chungchâng ka la gen khat tak ah point khat in a hung pang a. Pate ka chonna chu, pate zosia hi kei pa tawhbang hileu, biakin ah pate chutna awng ngailo dei ka ti. A cancer damlona kum 2 val biakin kaipi zo nalai. A thi di kum Easter Sunday ni khan biakin a la kai a, in a tung zo ta pua. Zia jal khun ah vak lum tha kha, a thi ni chan in a lum den ta. June tarik 15 ei la beisan hi. Upa Henkhogen thina chanchin detail gen man leu zia gual ma chu hi ding ahi. Cancer natna tawh biakin kai zo ahi ui, amau lawi hi mi lamdang tawpkhawk. Zia ka chu chu hangsan tak ah ka gen ngam. Lalzuite unau chang le zia chu hangsan tak in gen ngam in au, pate zosia kei pa tawhbang hileu, biakin ah pate chutna kiti awng ngailo di, ti hi. Hi chu hi, pa pha i nei ziak un Pathian chawihoina i piau ahi. Zia la nau nei ka. He Pa, lungsiatna dim Pathian, tuni'n ka program uh hi keu lak ah chun a dang dang hile a um lam le a helo tampi um di ka hiu ahi. Ken le zia gual program hi ka mat khatvei um sun hi in ka he. Lalpa, pa bei nung kum 25 a tinna ah, pa chungchâng ah kipâk thu gen di het be, het be, het be ah, tuni a la a nasan ah sakdaw thei ding ah hung um hi Lalpa, a lopi talua. Jesu jal a zia ka chan uh ahi, ti ka heu ahi. Zia chun lopina leh chawihoina a masa'n nang ka piau ahi. Aw ka Pa Pathian, zia tak ah la recording hung kibawl ka cha ka nauteu in a theitawp sua ah, a aw kaite hung siam u, a aw tuakdokte hung um u, a late hung kikhum a, ziate haw hi Lalpa, tun zia program zo hileh, zia hi ka in lam chiat u leh hung kingai sau sau intin, a lemchâng ahi chun midang dang het thei ding ah le, YouTube a hem bang a hem ah mi tamtak â ding ah koidawna le hung umna lai di. Zia zosia hin, zia la hi a kisakdawna mun tapo ah, a kisakdawna, a background, a chanchin tuni ka ngaithâkteu helote nangawn inle, a lai a ngai u leh thil umdan chu ngaituadok mai thei ahi ua, ngaituadok zing thei ding ahi ua Lalpa. Ziak ah chun zia la hi a kingaina tapo ah, nang in mite kiang ah thugenna mang dingin, la hepina khut ah, la thilhitheina khut ah tuni hin ka hung lan ahi. La lopina ding ah mang in, ti'n Lal Jesu min in ka don ahi. Amen.